Untuk memasuki prosesi, jemaat dipersilakan untuk berdiri.
Uriana hinhaulongan nito hatta amu akamanami nanami namar saur di bagas zoron itu hatta sadarion songonya akamanami nanami nuaeng na sedang menyaksikan secara live streaming siatongan di bagas nabi di pesta puncak parheheon amani huriata naung berlangsung kurang lebih 2 bulan jalalos omma hurajumihame pesta puncak tahun kesehatan HKBP pasar minggu mangarip pun tahun kesehatan di tongani huriata alani takasma opasahat tami goklas niroha sian hame sude padita dohok keluarga sian sude parhalado dohot keluarga Rudi sude panitia rapong keluarga pasahat tamema tabe horas madihita saluhuna di bagasan tema na pinaujak ne huriat tapapor hatok kita di tahun kesehatan on laos ido ojahan di pesta parheheon amani huriata laos songon naurok naking omma songo pesta puncak kesehatan di tongani huriata saluhuna nah di enet sa Filipi 2 ayat 2 gohi hamuma haralas nirohakon sadama haholongamuna saroha sapikiram mamu takasma marhite parheheon amaon sarahusus di tonga ni huriaon aka ama di tonga ni huriaon anggiak ma di bagasan haheheon tu partodion nati kos jalapulin di tongani huriata tuakatikin aneng roon amin horas madita Pedang sahama hirahata huasi sian panitia pareo nama Shalom, Horas. Perjulu sahali madok malate maheta tutuhatta pardenggan basei di sala asi dot holong nerohana do bohi tamar pungu di bagas joro naon di nalahu mamuji pasang apo warni tuhatta di uduti mamuse di perayaan puncak parheon aman ni huriatta di bagasan sadarion. Hami jonjong di son ambang inang mewakili badan pengurus harian kepanitiaan parheon aman ni huriatta. Kebetulan panitia ima amang jandri simban juta dang boy hadir di bagasan tikon kahalangan nauli jadi hami ma di pasahat nasida laho pasahaton hata huwasi di mingguatta di bagasan sadarion perjulu sahali naho hormati hami amang pendeta uluan amang sobok simban juta STH amang pendeta Apentus Tambun amang pendeta Saur Sirait inang pendeta Rospita boru si hombing nang songoni saluhuna amanami inanami situa do calon situa nang songoni saluhuna hita ruas ni huriatta hagawi pasar minggu naro di bagasan joron itu hatta suang songoni nama dohoti melalui live streaming tarlumobi ma di hita saluhuna aman ni huriatta selamat parheon ama ma di hita saluhuna perjulu sahali molate mahur rok pasat hami di sude amang dot inang pendeta naung mangalehon akatiki dohot tenaga dohot panuturion tu hami saluna panitia pareon aman ni huriatta boy mardalan dohot denggan sahatu acara puncak satu sadarion nang songoni manguliate pasat hami tu sude panitia naung mangalehon gogo tikina dinalaho mangalehon akamasuk-masukan boy mardalan sude acara kegiatan kepanitiata ima parheon aman di huriatta
Sianggia matutu tujulan narion lam ita baituhat ita akka gogo hasiaton tujulan narion. Namangihut hupasat hami ma hamulation tusude panitia nang songoni ruas ama manang donatur. Nang mangalehon akka partisipasi dana dinalahu mendukung sude kegiatan ni parheon ni ama ni huriatta sianggia matutu dita baituhan saluna akka pacarian di akka sude ruas ama nang mangalehon akka sumbangan manang donasi tu kegiatan ni pareon ama di huriatta. Na mangihut manguliate ma hubasat hamid tu sude ruas ni huriatta. Nang mendukung terlumobi ma di naposo bulung ina nang saluna ita seluhuna ruas ni huriatta boy mardalan sude ulaun kegiatan parheon ameon. Songon tema parheon ama di tahunon ima sempurnakanlah sukacitamu. Dengan ini hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Anggiak matutu marhite parheon amani huriatta lam sadama hita saluhuna ruas amani huriatta diaka pakubasiota di huriatta lam tugu nang haporsiatta lam dohot holong dihita saluhuna terlumobi ma holong nasian tuhatta. Maulo tunga dong amanginang pakubasion ni akka panitia na hurang lobi selama kegiatan hurang lobi 2 bulanon parjulo hami mangidoma tu hamuna saluhuna anggia matu parheon ama tu tahun-tahun naro boy mardalan do denggan songonima songon hata huwasi san hami panitia horas madihita saluhuna tu hatama nama dongan hita saluhuna. Di hamuamanami do inanami nang songoni akka ruas ni huriatta acara ta mardalama secara otomatis losoni tu aka napatubihon kor di bereng ma di tonga-tonga ni acara ta lani masuk mehita taparade ma roha do pikrata huria ni dibata nahinalongan ni tuhata Yesus Kristus hami saluhut padita do pahalado pasato tabi matu sudi hamu ruas di huriatta GBB pasar Minggu. Horas mah dihita salutna jaladame ma sia tuhata ima nama ramoti hita salutna. Selamat hari Minggu, tong pasahat hami tuhamu sudah panita dohot parhalado ni huriatta. Di bagasa sadarion tung tamado hita mandok mauliate tu dewata. Di saluhut padoangan ion do pangaramotion ni debata di sudi pardalanan ni ngoluta. Di hari sadarion di paluas debata huriana. Patupahon pesta puncak parion ama ni huriata. Maka lason pasu-pasu do dengan bahasa ni Jahoba di bagasan ngoluta gaduk marsasada. Saluhut nai tung asini rohani debata do itu kita. Aladita puji matuhata jalata sobba maibana. Tai dihoma somba ma Jahoba.
tungso tarasam hita do balga ni holong ni rohani di bata di bagasan perjalanan ni ngoluta jala tungso hasuhata do denggan ni basana nuaing marpungu do hita di bagas joron patupahon pesta puncak parion ama huriata maka lason pasu-pasu di bata nata jalo di bagasan ngoluta didok hata ni di bata puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune puji hamuma ibana mardongan arbab do sordam puji hamuma Jehovah mardongan tadi sayak do panotoran na marliat puji hamuma ibana mardongan hasapi do tulila puji hamuma ibana mardongan ogung panggora puji hamuma ibana mardongan ogung panonggakion atong ta puji ma tuhata marite ede puji ma Jehovah debatatai. Conjok kita sama. Namar pungudo hita ruas di huriata haga BP pasar minggu tarlubu bima ruas ama marlas ni roha Maria Ria jala marulupulu makalakson dengan basa ni Jehovah di pesta puncak parion amaon ibadah do mual ni pasu-pasu dohot hanguluata nuaeng pe pataridanota ma parsobauta panindangyota do las ni rohata di pasu-pasu di Jehovah nang tahu jalo marite hite budaya habato kota atong amang pangwal pagosi alu-alu namang majolo tu debata ama namanopa langit do tanoon do nasa isina ima Tuhan Jehovah ama nahutadahami di bagasan guarni anakna Yesus Kristus. Alu-alu namang matutuhat ta Yesus Kristus anak ni debata na sasadai napaluhok kita siya dosa dot hamatian maritehite mudarna nabadiay. Alu-alu namang matutod di perbadian na ruar sian amai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus napajongjong huriana nabadiay. Nung dihalu-halu kamu be tu debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doho tod di perbadia ope amang pangwal pargosi namarmula do nasa na adong jala debata do haruan ni salhutna nuaing bay damang majolo godang mula-mula na laos padomu ma do godang soba-sobay asa jumulo marsobahita tujolo di debata Jehovah na sasadai na tumopa langit do tanon do tu anak na Tuhan Yesus Kristus nong mate humokop pita jala mulak bangolu do tutod di perbadia na mangalion hasisan ni dosa
las ni roha dohot ngolu nai baro nar sora sudai. Nongata soba hita be Tuhan Jehovah marite tangan si majujung dohot roha nuaing pe amang pangwal pagosi nang mga liat mahami nang liaton nami ma Kristus sileo pasu-pasu songo panidangyon nami tu portibion alani bay damang magodang liat-liati asa banga liat tami makalasod jala makaboleteon pasu-pasu di dibata naung sahat tu hami be asa mga liat kami mangulupon hanguluan naong pinatupa di Tuhan Yesus. Asa mga liat kami mamaritaon berita na uli jala patupahon ulaon asin ni roha. Asa sahat haurasat, sahat las ni roha, sahat habadameon, sahat hasodangan tu bangso nami. Kita salut na liat na lulu nunga taliaton tatotohon pataridahon panidang yota taringot tu denggan bahasa ni Jehovah di pesta puncak parion aman ni huriata jala nunga tapatuduon pasobauta tu Yesus Kristus sileo pasu-pasu tu ngoluta ibana do raja nama masu-masu boni niaka na utaula jala laos ibana do sileon hangoluat di hita atong tapuji matu hatta marite buku ede sobama Jehovah. Amin haleluya
hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Isi do jadi nako tudolok di Jehovah. Halak patangan na lidang dohot na yasroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hadusan amanami sa liling na. Asini rohamdo na maramoti hami siyan na salaon rasi rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mga leon berita nauli gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami. Jala lehon todim na badiyahi asa watu siyami sudi panugdugum. Dohot pabahinamu nabalgay. Payan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardami jalasonak kami. Jalalam ibaru rohanami. Leho ma roha naukap di hami saluna. Lumobi ma akahorong ama di tonga-tonga ni uriam. Asa lam ukap rohanami maniru pabahinan ni Tuhan Yesus. Nasarade manungnugu hami tudalan hati goran. Namarningot do hami sadarion di hinarikot ni pakobesyon ni tuhorong ama di tonga-tonga ni uriam say leho ma hapistaran do bisuk tusude horong ama lao pada sipon huhut patupa pakobesyon na dumenggan di tonga-tonga ni uria nang digadup keluarga marsasada. Ale Tuhan say tangiom mahami di bagasan goar ni Yesus Kristus si palua kami. Amin.
dihita. Patik ni debata di minggu tas sadarion ima sia sada Yohanes bidu 4 ayat pitu 1 10 sada songono madidok hamu akka haholongan marsi haholongan mahita ai sia debata do haholongani jala ganuk na marholong ni roha ima naung tubuh sia debata jala ditadado debata halakna somarolong miroha idona sotumanda debata ayah holongan do debata sianodo gabi patar holong ni roha ni debata na tuhita sian naung sinurung anak nai anak sasadan tu portibion asa mangulu hita marite hite ibana di basa sanodo holong miroha dadang kang holong ni debata ibana do holong nita jala disuruh anakna bain padenggaran pasai bangda sasa amu akka haholongan anggo songoni holong ni roha ni debata dihita tamama hita marsi haholongan ido sahatna atau rak mangido gugu mahita sia dewata debata lahu mangula nahu bar tupatik ne ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahu bar tupatik bi amin.
Mari kita. Tatopoti ma dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jala amanami. Ujo hami maguarmu nabadiai ala targugut hami marningot dosa nami. Tak mahami huriam digodang ni akka dosa nami. Jalana sejut-jut hami dihaliangi akka haulumoni dope. Tuhan asimaroham dihami, saya unang tadihan kami. Ale debata para siroha nasumur, dibotohodo masai torop akka ama, nasoolo rotu parpunguan lahu tu bangion hatam. Abe nasida do songot ulu di tonga-tonga ni keluarga, jalan nasida do songot parmahan, lahu marmahani akan napinasa mi tu nasidabe. Jolom ya Tuhan ku, hubon mahalung, palu au doho tondiku sian sahut nadisa. Ayo Yesus haporusan, tanganmu pasat daging berparihat takon. Dilehot debatado tu ama ulau do tanggung jawab nabalga jalana arga. Alai taida do torop niaka ama naso marsahalabi mangulahon keluargana durang bisuk do nasida manognogu keluarga nabi bebe sidabe ala sai cucu lalap nasida diaka parlalapan naditanoon. Tuhan asimaroham dihami, saya unang pasuk unang. Hamu akadongan sahuria
Toro dosian aka ama naringgas masari bangaluli ngolu si kanopari. Alai taboto ma iya ngoluon dadaholas si pangano dohot parabiton. Rikot si tutudo ngolu partodion. Di dia do ama nagabi malim di tonga-tonga ni keluarga. Di dia do ama na mangulon partangyangan di tonga-tonga ni keluarga na. Di dia do ama naringgas manaringoti hata ni dibata tu akka iana konna. Saya inang paurak kami, saya sesama saubut bagi duhun buat pangala siwanami. Songon akan atora si taman, songon tua-tua. Ikon boy dohita na gabe si tiruan, tengah-tengah di keluarga. Songon na tengah-tengah di Baga-baga di debata taringot tu hasisani dosa. Para si roha jala pardengan basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang di bahet tuhita hobar tu akadusata. Jala dang di balosto tuhita hobar tu hajahotota. Songon asini rohani amama mida anakna. Asini rohani Jahoba. Diaka na magyabiari ibana hasangapom ma di debata na dikicang.
Maredita. Mahata di bata turpu epistel di minggu pesta puncak Parion Ama, di mana tersurat di 2 Timotius bidusada ayat sada rodi ayat 14 sono malidok disi au surat tidongos ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus marite siantahi di bata marguru tu baga-baga haluan na di bagasan Kristus Yesus. Dapoton si Timoteus, anak koku nahina kolongan. Asi ni roha, taluk ni roha, games yang debata ama, dohot sian Kristus Yesus Tuhatai. Mauliate rohaku di debata, nahuoloi di bagasan roha na iyas, siada ka opung dope, aiso mapas sohotan hupai ngoti-ngoto, diaka tangyaku borgin nang arian. Siho luau mardidaho, mardingot ilu-iluni, anggiat ko kalalas ni rohaku. Hau wingot doha porsiamu nasomar lauki, namaringanan hian di bagasan opungmu boru si Lois, nang di bagasan inangmu si Unike, alai dohot do di bagasako di haporsiai rohaku do. Alani upayungot ho, asa di parata-rata ho si leon-leon ni debata. Na tuhoi dina huapehon tangan itu ho. Ai di lehot dia batado tuhita todi hagogot, todi haholongon, todi pangajaryo diri, dada todi hatahuton. Ope unang homaila, makan tidak konto hatai, jala unang hailao nau, natar huru humopo pibana, dohot mahotahe mangokop barita nauli, sian hagogoon di bebata. Ai di palua jala di jodoh hita marite-hite pajawon na badia. Dada margur tu lauta tung sia tahina do sian asini rohana
na binasabasahot hita di bagasan Kristus Yesus na siyan mula ni mulana. Alai nuai ni papatardo, di natarida si paluahita, Kristus Yesus ibana do pasoton hamatean, di paulo hamuluan do hot-hotok tongon marhite-hite barita naulei. Tusi doau di pabangkit, gabi parjabita do apostel dohot pagajari. Alani do, ubayana masitawana nau, alani mailau disi. Ai hutada do ibana nahu haporseai. Jalapos do rohaku, margo go ibana mangaramoti na pinalumehon. Tuang rodia disebut. Yuton ma akapoda natikosi ti romu. Songon naong binegem siya naw. Di bagasan hapor siyaon dot holong ni roha na di Kristus Yesusi. Na pinalumehon na denggan imaramoti marhite-hite ton di parbadia. Na maringanan di bagasan hita. Ido sahat na martua do akan na tumangyon hata ni dibata jala na peopsa. Amen. Si patanaing lonong doa sohalugan galumbangi tu dia maha porus
lonong doa sohaluga nagalumbangi tu dia maha porusaki ikon huti optok tong Yesusi Maradeta. Sana di Jehovah ngasut Didok hatani upama asimus sada holbung PG sakaripang manibung rap tutoru mangaka rap tugicang atong rap dohot dongan sahaporsiaw di sadok portibion taha tidak ko mahaporsiaw tay rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan
na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni Dewata Jehovah na sasadai, imana tibuan ni si Maria, nagabagabian siya todi parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tubaon na berdit, di pauman ni Silatus, na mate tarpazal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanotor dung nitanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai itu surgo, lahudul tu syabun di Dewata Jehovah, amanai pargugu naso hadudusan, di sima ibana pai mamulak sogot tutanoon, makuhumi alak na mangulu dohon na mate. Au porsia di todi parbadia, jalanong sadahuria na badia, huria hatopan nina Kristen nakana badia, dohon niya sasan dosa, dohon niya tay na mandok, mula mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohon niya ngoluan nasora sudah. Amin. Tapi gimana titing na masa. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu 12 Dung Trinitatis 10 November 2022. Topik Minggu Naroma Ari ni Tuhani. Sada ujung tahun paruriaon tahun 2022 dohut paningotan ni akan namonding di hari Minggu tanggal 20 November 2022 ima Minggu ujung tahun paruriaon laos paningotan ni akan namonding mardomu tusi jahanon do goar ni akan namonding ni satahun harwiaon ima sian 22 November 2021 1 20 November 2022. 2. Pesta puncak tahun Mahasadaun Nirhoa manang tahun kesehatian. Marsugut hari Senin 14 November 2022 di Patupah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ro ima pesta puncak tahun kesehatian nama ringanan di sopo marpikir tatang yakon mah asa mardalan ulauni dot denggan. Tolu Tona Sinode Distrik Dung Sidung Titing Tabegema Tona Sian Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. 4. Rapat Uria tahun 2022. Rapat Uria tahun 2022 nang dipatupa di hari Minggu tanggal 11 Desember 2022 pukul 11.30 WIB Dung Sidung Parmingguan pukul 10 WIB. 5. Natal 2022 dan Tahun Baru 2020. A. Jadwal ibadah Natal dan Tahun 2020 Boima tajahau di warta jemaat na adong di ihita. B. Papungu pilihan tujolo. Tahu mendukung akka haparluan tu perayaan Natal 2022 do Tahun Baru 2020 nang dipatu papa punguan pilihan 75 di hari Minggu tanggal 27 November 5 Desember 11 Desember do 10 Desember tahun 2022 tapasat ma peliani di bagasan las niroa onom Dewan Koinonia Seksi Ama. Acara puncak perayaan Ama nang dipatupa di hari Minggu sadarion Minggu 10 November 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan. Gereja akan memberikan penghargaan kepada anak jemaat AKBP Pasar Minggu pada jenjang sekolah dasar
sekolah menengah pertama, sekolah menengah umum, dan perguruan tinggi yang berprestasi secara akademik di level nasional maupun internasional pada tahun 2022 dengan kriteria sebagai berikut. Level nasional, juara event nasional atau provinsi atau kota yang diselenggarakan oleh pemerintah, misal Olimpiade Sains. Ranking pertama tingkat sekolah atau juara umum. Indeks prestasi kumulatif di atas 3,75. Level internasional, juara event internasional, misal Olimpiade Sains. Oleh karena itu, kepada jemaat dapat menyampaikan bukti prestasi anak kepada Sintua wilayah atau melalui Nyonya J. Pangaribuan Amaliana Boru Sinaga, nomor HP tercantum. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada acara Natal Diakoni. Amar Bagas, Titing Parjolo, Nang Manjalu Pasu-Pasu Parbagason Ma, Dodi Boy Sinaga, Anak Ni Amatta, Japatun Sinaga Nahinan, Tubuh Inatta, Mularia Regina Boru Siborok. Alamat Jalan Beringin Raya, RT 009, RW 0012, nomor 53, Kecamatan Beji, Kelurahan Beji, Depok. Wilayah 15. Ruasnya HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Dot Orwana, Apni Linda Dinata Boru Nenggolan, Boru Ni Amatta, Hopman Nenggolan Nahinan, Tubuh Ninata, Sanaria Boru Semarmata, Sarjana Pendidikan. Alamat Jalan Nangka nomor 103, RT 005, RW 006, masuk wilayah 2. Ruas Ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan Parbagason di Patupa di Ari, Sabtu 26 November 2022 pukul siawib di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Walu, Ruas Napinda di Ari Minggu Sadarion 10 November 2022 Nungapinda. Keluarga Dr. Ricardo Milano Marbun Dumbanggaul, Inang Rivera Pantro Sukma Boru Silitonga, Dot 2 Daknanak. Alamat Jalan Angsana 1 nomor 14, Pejaten Timur, Pasar Minggu. Wilayah Pindah Tup AKBP Jatiwaringin, Resort Jati Rawaringin. Titing Nasojina Hondohut Parhepengon Huria, Boy Mata Jaha di Titing Nong di Parade Huriata, Songonima Titing di Hita di Bagasan Samingguon. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mandapat ton Nahinolongan Sude Ruas Dot Pahrado ni HKBP dengan perantara Pendeta Resort di Inganan Nabe. Asini rohama di hamu Dot damai nasian debata amatta Dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuata Yesus Kristus Raja Nihuriai Nasatoto mangaramoti dohu pamasu-masu huriana di nasa ragam ni pangopason diramoti do nang padalanan ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa sian tanggal 10 November 2022 di Sopo Bolon Sopo Mapikir HKBP sinondangan ni tema Mardongan biar dot lomos ni rohwa ulahon hamuma nahaluan muna tercatat di Filipi 2 ayat 12 dot subtema patomutomuhon haju arau bagason na profesional di tonga-tonga ni huria dot masyarakat dalam menjalahi pakobasion di huria dot jura bagas
di parhepengon asa Jepang huria nama jujung baringinna tigor goklas nirawa jala gabe paniru Kristus. Marite tema dot subtemon tahririm do asa sude parhobas di huria pakobasi namar situtu manang profesional dalam kayai huria nama jujung baringinna tigor adil dot gabe paniru Kristus di sude pakobasionna sinode dibuka parite pertangyangan dot ulauna badia anggiat rite-hitei sude persinode margogo di bagasan holong niroha dot para haha maranggion di pasir yangoton dohot di jalo persinode do sude laporan pangulaon ni para SS HKBP distrik Walu DKI Jakarta songoni nang audit perhepengon tahun 2002 tahalasan do ala bola sude padalan program naung di topotoni sinode distrik tahun 2022 nasalpui songon naung pinat adar di badan audit laos marite-hite tahunon mapinasaat mauliate ni rohat tu sude huria dot resort di HKBP distrik Walu DKI Jakarta naung manupahi sian nasaroa dalam panisaton atau ni ruas naka udi huria KBP tasakapi do pamajuan sekolah Alkitab perempuan dot marusaho do lau makulasion tanggung jawab tu pengelola gedung so pemapikir HKBP di parukilon parsinode do potensi resesi ekonomi global di tahun naro songon naung di Dulumbahon ni akka napistar di bidang ekonomi dot akka pamarenta ni akka negara di sandok portibion songon pangokokon di pandemik COVID-19 dot porang di Rusia tu Ukraina na somar sohot dope saat rodi nuaeng marite ceramah persiapan gereja menghadapi resesi napina tolsal ni amang Joshua Pardede do pendeta besar Jonathan Pakpahan di bawah alido parsinode mamikiron si patupahon di HKBP distrik Walu Jakarta telah menghadapi pengeron ni resesi inor hondo usahon hami tu sude huria asa patupa akap pambohalin tu usaha mikro kecil menengah manang UKM dot ketahanan pangan isarana persiajaran patomu-tomu si panganon alternatif jalan dalam makai akka pakobaseni nunga ditotopon sinode distrik rencana strategi manang renstra HKBP distrik Walu DKI Jakarta tu tahun 2020 saat tahun 2024 naroon saurdut dotu tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2020 tahun profesionalisme dot ajuaron bagason nunga ditotopon sinode distrik program dohut anggaran tahun 2020 marajon tu semangat sentralisasi naung ditotopon sinode godang HKBP ke 66 ton tung disoson par sinode do asa boy sude ulata akka program ni naing payuhyut ikom marpangotik ala menghadapi potensi resesi ekonomi di tahun 2020. Domutu sentralisasi keuangan HKBP di parukilon parsinode distrik do tiki parusoron manajemen parhepengon di sandok AKBP ganu uria manogos 55% tu kantor pusat AKBP sian sude potensi penerimaan ni sude pelian nang ditotopon sianima si patupuan di HKBP tu balanjo ni sude pangular nagok tiki pegawai biaya program dot operasional di tirket atau pan distrik dot resort ombartu hatutuanna ombortusi disoson di sinode distrikon asa sude hita patupahon di bagasan labok nirawa dohut haradeon marsiajar sian hatan itu atta namandok marsyurupon mahamu pamorsan akan nadidoknai
dalan mangarodoti patik ni Kristusi dibuat di sian Galatia onom ayat 2 asa sipeop nagodang dang marlobi-lobi jala sipeop na otik dang hangurangan sian 2 Korintus 8 ayat 15 songonima tona sinode distrikon upasat hami tu hamu sude ruas ni huria dot pahralado nahu aholongi hami positu tu doro nami maritehite namar situ kolon dot marsiurupan tarulahon ita program tahun 2020 di Tirket atopan distrik resort dot uria tangyon nami ditabe tu hatta parasiroha boloni ima pasu-pasu tu ganup ruas ni huriana dot tu akka parladona digadum inganam pangulaon dohot pangkobesian nabi so pemapikir HKBP Jakarta 10 November 2022 tabe mardongan tangyang atas kuar ni sinode parsinode AKBP Distrik Walu DKI Jakarta tertangan Pareses Distrik Walu Pendeta Bernard Manik MTH Maulate. Mari dimeta laos tapapunguma pila sada do sadabe. No
dameni di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ante-ante dohot pikiran munabi di bagansan Kristus Jesus tohatai. Amen. Huria nahina holongan ni tohatan Jesus Kristus somalna ngakaluar minggu hita jam songono nate gaminu kopi hita di lapo di kantin alai hubereng pas madurung ngaruk pazulu tongkoroa ngamoro ngaruk koro pazulu minu kopi alani sabar mahita teh hucuba betor tu kesimpulan no jami tau posmarohamu dah barita nauli di minggu palu 22 hundung Trinitatis minggu perpudi maon adorak sosahati tatu minggu ujuk tau perhuriaon manak perningotan ya kana modding imana dienet san buku ni panurirang maliaki bidu tulu ayat 10 sia sahatu ayat 24 lai mulu di Alkitab terjemahan baru tertulis dalam Maliaki pasal 4 ayat 1 dan ayat 6 anggo di hata batak olah ni bidu tulu di naidung diperbaikan Alkitab terjemahan baru di Maliaki 4 ayat 1 nomma usahama tapai huti hukma hata nito hatta ai ida mana Roma ari namar si gorgor songon pamurunan jadi dot sodorame sude halak najukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsi jibur manasida bahenon ni ari naro sogot ninna jahuba sebab dangarong tadi konon na dinasida nang urat nang rating alai bicarma anggo dihamu akan makkabiari guarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna gawe ruar mahamu jala panihal ni halon songon anak ni lubu akan naruar siat bara jadi dege-dege munama halak parjahat aidotcon sirabun nasida songon sugut ditorun ni palak ni patmuna diari si bahenokku ninna jahuba sebab sai paingot-ingot hamuma patik ni si Musa na posoki nahu patol has tuibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum idama surwakuma tu hamu panurirang Elia patu jolo ni ari ni jahuba nabulun jala nasok kali asaibana paulakon rohani ama-ama tu akka anakna jala rohanya kada danak tu ama nasida asa unang roahu makkonahon uhum hamagoan tu tanoon ima sahak niturpukta Huria nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Hudok naking hucoba ma hera tu unok dohot tu kesimpulan ni jami taon. Layat dorak sotu si totu pasahatok kudo apresiasi nama cebelga tu sudi hamu amani huriaon seksi ama panitia parheheon amaon hubereng rata-rata dohamu nueng merdesi namera holak kami padita mudo huida dang merdesi namera haminaking jadi mulu ibang sot taon lapatan ni warna merah adonggo ate hado amang berani alai mulu diha Kristenon dumubi diha kabipi 5 ma warna tutu altar dang asali bay non jidang bui lomo-lomo ma ben tutu altarot dang bui suka-suka mulu dihita warna merah lembangnya tah emang tabunan dang do tamu cecean atuare ate aturan nek ko do tiad do songoni sukut-sukun
warna api Roh Kudus. Jadi mulai pakai hamu desina merah aka ama nong ginuhan ni tod di perbedia do hamu. Amin. Baidot tong. Aidang buya sal pakai ani. Adong do lapatan na. Jadi mulai merdasi narara hamu nung ngasako di hamu nuaing gabe ama na pinarsahalan ni tod di perbedia. Haleluya. Sahehe ate. 2 menit dobe. Akamanginang humulai majo jami tahun ngasomal dalam catatan saya sudah 2 kali ini saya sampaikan dari khotbah. Walau ini telah umum bagi kita dan setiap moto-moto hidup dan falsafah hidup itu sangat bagus menginspirasi kehidupan kita. Argadu ya tersongon akapuda-puda natur napinukan ya puta si zulu-zulu tubuh. Dari sana kita runut semua memiliki makna dan hikmat. Uji mama mulai noksomal di pasahat akaparzamita nak kami pe. Didok martelu terrosahali songonon. Sekalipun saya tahu besok atau hari ini atau lusa dunia ini akan hancur dan saya akan mati, saya akan menanam pohon apel pada hari dan saat ini juga. Tuksura salpu portibion mahuboto mate ngulukku sonari manang marsogope suanokku do apel hon sadarion. Sederhana do pernyataan ni Martin Luther. Ini membumi ngamang di mana-mana. Au di boto hamu mate hamu bodari, mate hamu manogot. Mate hita di bagasan mingguan yakit daw tiap hari keror hamu martangiang tu bagasa garizaon. Ikut berusaha hamu pature dirimu na bertobat di Tuhani. Pauli honak kana denggan di Tuhani. Laidang di boto. Si boto digemasai. Itu makanya pernyataan itu, motto yang disampaikan oleh Martin Luther itu begitu bernas menginspirasi kehidupan setiap orang, karena kita tidak tahu kapan bumi ini berakhir, kapan hidup kita akan berakhir. Oleh sebab itu setiap waktu, setiap detik, setiap putaran waktu itu tidak ada yang hanya disebut hanya waktu yang berlalu yang disebut dengan kronos. Tapi setiap waktu itu berfungsi dan digunakan menjadi yang disebut menjadi kairos, yaitu dipakai kepada waktu-waktu yang berkhidmat, yang dituntun kepada pelayanan-pelayanan yang bermutu di tengah-tengah kehidupan kita. Waduh, merperbue nguluon. Manginang kita ini hidup di alam yang sama, dunia yang sama, cuaca yang sama. Kita sama-sama hidup dengan orang-orang baik, tapi kita juga sama-sama hidup dengan orang-orang jahat. Sama udara yang kita hirup dengan orang-orang yang baik, sama dengan udara yang dihirup oleh orang-orang yang jahat. Dalam khotbah pertanyaan kemarin saya katakan seperti tidak ada bedanya kita, orang-orang yang baik ini, yang selalu tulus untuk bekerja dan melayani Tuhan, saya songon nasadong taida gunana, herana somerguna. Bahkan kita lihat mungkin kehidupan orang-orang yang jahat itu lebih senang, lebih bahagia, lebih menjanjikan, lebih menawan, wibawanya juga lebih dari yang kita harapkan. Tu babu taidang ulun yakkan takangi kana zukkati
Akka parjahati. Kita sama-sama hidup dengan mereka, kita bersama-sama berdiam dengan mereka. Bahkan dumangul ngelutta akan naburju martuhani akan nabonar rohai alai husukku nak kainang akamang korama merkordua matai adonggo lebat akan naburju sianak kaparjahati adu alus mutiki pertanyaan adong. Dan setiap orang percaya harus menjawab, adakah kelebihan orang yang baik, orang yang betul-betul tulus dan selalu hidupnya yang berbuat baik dan melayani di hadapan Tuhan, walau hidup kita, standar kehidupan kita lihat lebih rendah dan kita lihat lebih tidak berharga dari orang-orang yang jahat itu, kita harus menjawab hidup kita berguna dan ada kelebihan kita dari mereka-mereka yang di alam dan dunia yang jahat itu. Napadua honak kamanginang mulusongoni ma tak taboto rak manguru dohita rak lo akapar jahati di tongat-tongat tadoi di dunia sekeliling tadoi nakik tadok dak taboto adigan salpu arita dak tabotos adigan salpu ngeluta siap portibon. Kita tidak tahu kapan hidup ini akan berakhir. Kita tidak tahu kapan hidup ini akan berlalu. Atau ngahado nabui patopaon saliling manguduhi taritanoon. Ada dua konsekuensi yang diberikan oleh Tuhan Allah bagi kita. Dan itulah yang disuarakan oleh Nabi Maliaki ini. Ada dua konsekuensi hidup. Hidup di hadapan Tuhan, memperoleh hidup yang bahagia bersama Tuhan, hidup di dalam terang matahari yang dari Tuhan, hidup di dalam kekekalan hidup abadi, atau hidup di dalam alam maut yang kekal selama-lamanya, yang disebut kalau dalam bahasa Alkitab, di dunia Seol, lembah hitam yang tidak akan pernah ada kehidupan setelah kematiannya itu. Didok maditurpukon gua kapar jahati tutungon nama mangae ma marsikor ma tu parapian bakat didok nakaning diturpukon nanggo apala urat nang ratik pe nang dipalowas nasida di bumi hanguskan oleh Tuhan Allah. Tutu tak tawoto hama masa ni hari ini Tuhan ini menangadikan. Justru tidak kita tahulah amang. Justru anaso taboto ima. Justru ala naso taboto ma adigan hama masa ni haroron itu hatta. Adigan api namar jeburon. Adigan paruhuman itu hanon. Bodari manang marsugut. Manaksa di hari. Oleh sebab itulah kita. Maria Manginang bergegas memperbaiki diri. Marilah tutudang maul anggun merhemu bangun di nguluonda. Saya yakin lasbuape jamita ni zolma siapapun itu, para pengkhotbah ulung atau pendakwah ulung di tengah-tengah bumi ini belum tentu bisa menobatkan orang, tidak. Dang murai adong go halak mubah berubah dan bertobat holam marede hukum mazuham wakamang adong naking na suta bukur munai semua indah bagus
dan khotbah yang begitu menginspirasi kehidupan kita. Hola sede do parukilon molo dia dehok kamu kormuna ina kaneng suku cukum murado ngagabe ngulu di hamu edei ate borong menurung itu kan ala saya didok guru kordo songonon dak boto amang panggabian ate saya didok guru kordo mulu mengajari songonot tu parkor jajo hata-hata nai pergumulhon renukon dungi gabe hafal matong jolo di jahado di pergumulhon baru luar kepala mai bana artina sasitonga ganu edde nunga jumulu gabe ngulu edde di hita nunga di pay baru edde hita asadak kolam marhite jamita kamanginang naboy melahirkan pembaharuan hidup di tengah-tengah tadaong adong go halak bertobat to halanan picak-picangi anak konna adong ditegor anak ngaibana pak kau cuma ngantar kami aja ke gereja bapak tidak pernah ke gereja mulai hari Minggu jangan antar saya dan saya juga tidak gereja enggak mulai saya nitur bertuah amat teh beh kayak beda barahat coran non anak konna rohana ujungnya berjuiban nomor Minggu imana idoknya anaknya mertugu inana songo culume banyak tangikok kata ni debata akapar jami tahun nabui menembulkan perubahan-perubahan dalam hidup semua aktivitas kerohanian juga melahirkan bahkan tanpa aktivitas rutin bisa untuk melahirkan pembaharuan hidup nuaing molo didokon Roma nomor jeburi ari paruhumani tuakka parjahati dia managin waran hazahator di sonak kamanginang ala dung mula bangsa Israel siak kabuang Babel adong dua pandangan nasida taringot tungulu parzolo pandangan nasida dang herana somadonggo efek dang adong dampak ngide mata di tonga-tonga ni hanguluan nasida sehingga di doon nasida ayah do pepa pendokonon nami taringot tuho mereka merasakan seolah-olah tidak ada karena Tuhan mereka memiliki dan mereka hidup dan ini semua yang menjadi bahaya juga dalam kehidupan kita ini amanginang husukum mazohamu mulu mangolu hamun waeng kita memiliki segala-galanya alanya hadui unang dok koninangalani gugum do malomda gudang na pistar gudang na malo ini bahaya seolah-olah mereka hidup di tanah setelah kembali dari pembuangan itu tanga dong saya songon di dok nasida tanga dong beguna ni debata di tongan gol tanga dong ala ni debata nasida bemerhanguluan nasongoni sudah sampai jatuh kepada kejahatan yang seperti itu heran naswadong pangotak ni debata di tonga-tonga ni goluna ini yang paling berbahaya kodonot tado mana ngahape noai kita mana sungguh dia pehita alani Tuhan itu karena Tuhan semua apa yang terjadi dan ada dalam kehidupan kita harus kita aminkan itu semua adalah karya dan pemberian Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita inilah kejahatan dan dosa yang paling fatal yang disebut dalam kitab Maliaki ini seolah-olah dangadong dihilangan nasida dampak ide mata dapat dua hon ima akan amar debatahon nasopatu par debatahon tusima akka uhumi ini tidak bisa ditolerir oleh Tuhan Allah ini adalah kekejian dan kejahatan yang sangat luar biasa uhumon nama tungratinga doh urak nape dak palwasonna mengulu nang gosada mereka tidak akan menjadi
dapat bagian hidup di dalam Tuhan. Ledong masurung ngabulu di hati Indonesia kamanginang jala tu sommah hitara ditugu di ayat 20 bulu di hati Indonesia lebih enak amanginang. Tetapi kamu yang takut akan namaku, bagimu akan terbit surya kebenaran dengan kesembuhan pada sayapnya. Tetapi kamu yang takut akan namaku, bagimu akan terbit surya kebenaran dengan kesembuhan pada sayapnya. Poltak mamatani ari tua kahalak natok tong merhabiaran di Tuhani, nauduk di Tuhani. Ini menggambarkan setiap orang yang hidup di dalam kebenaran dan keadilan Tuhan itu, yang tidak goyah dan selalu hidupnya bersandar di hadapan Tuhan itu, baginya akan terbit surya kebenaran, matahari kebenaran, perlindungan oleh Tuhan, yaitu hidup yang sungguh luar biasa dari Tuhan kita itu sendiri. Manginang di pesta parheheonon itu gihom mahita perjulu toho mahehe partodion ni aka ama unang beto hazahaton alai tulaun nadinggan nasihat Tuhanima ingot tamuma tu api permurunan ido hita sudi saliling dang mubarohatas yan hazahatone buasa saya di patupak ka pesta-pesta parheheonon. Saya yang terikat waktu awate. Puasa mau lihat mulu di pasar minggu sudi kategori saya dibayar parheheo tiap tahun. Sasitong ngadang ikut sudi tiap tahun. Terarah. Jala donokku dong. Herasa dia mah amang panitia nami biaya ni parheheon ni amau. Lebih dari 100 juta teh. Mulu husukku kamu, boy dua nu tinggal honomu, hal na monumental di hurion. Unang habis sepek tau 120 juta oleh tubuh sudi. Alayadong mah melahirkan monumental kerohanian. Tak kolam monumental fisik. Kona dong setiap event atar berengok kiaman yan tauno contoh adong di gerbangan air mansur parheheon ama hagabi besar minggu tahun 2022 tahun naromuse kan atar berengok ma pertukuan baga ilebung gidung fasilitasan parheheon ama hagabipi tahun 2020 ido aka parheheonon. Lalu bagaimana kita menggali potensi yang ada? Kita HKBP Pasar Minggu terdiri dari 17 wilayah. Ini adalah kekuatan. Boleh di ilmu manajemen iman edok nge-strength. Boleh pakai hamuyan jumulu metode SWOT. Apa kekuatan yang ada di Pasar Minggu? Kita memiliki 17 wilayah. Oleh sebab itu, di tahun profesionalisme tahun 2020, tahun profesionalisme penata layanan telah diluncurkan dari kantor pusat HKBP. Mari manginang bangkitkan seluruh wilayah yang 17 itu, berkarya dalam berkoinonia secara wilayah, bermerturia secara wilayah, dan berdiakonia wilayah. Alanido bangkit tok kamu akakur gabungan wilayah. Itu adalah persekutuan berkoinonia di tingkat wilayah dan sekaligus berdiakonia di tingkat wilayah dan sekaligus bermerturia. Ai bui mata tugu suami istri pazupang rak mare ai jarang gu bui rak mare de suami istri di jebu pera bilun tentu ya hamu rak mare de ate au badang munafik au dak ya rapa mare de do inata sutu ngodak ko nu pergebu sudah memang dak ya rak mare de ba peling memulu taberuan non kan nak kami netulu ba maredde hami angku tu kola nari biasa do eta zo maredde ni ngon dakya be ba kibitula kami dakya mu se lao merkarau ke kan itu
Banangku di gereja boy, suami istri boy. Mari di tahun profesionalisme penata layanan tahun depan, mari emang semakin bangkit. Nakpe ado patta do nagenorana krisis ekonomi. Naung dipergumul hop bang sodala dohot doha KBP mempergumulkan i dohot punya dampak do itu pertumbuhan gereja bisa punya dampak amang inang. Alanido unang pebel-gebel gehamu zuak kanggaram munate. Geria ada moru nama molo taingot adong krisis mau menjelang krisis ekonomi. Ada saya ada sumber kekuatan di Huriatta untuk program yaitu melalui pesta kotilan. Apalagi mu sedang bersitu hita tahun naro. Itu tuh. Bangkitlah. Mari amang kita kali seluruh potensi akama narong di tongani hurion. Apa dua hon aman nasongo dia do. Awama do. Hamu ama nasongo dia do. Anggo saya hudok ngomolo pareyo nama songonon. Mulu holalawa mama do amang dak siajeret jolma. Budi pahami hamui? Setabi. Mulu holalawa mama do dak siajeret ni. Budu kan? Budi terjemah kamu? Ya. Dak boleh jeret jolma mulu lawa mama. Ndak. Alai mulu lau gabi ama do si pergumul honod do. Si pergumul honod do dak sudi ama namar sahala tidak ai mulu di guaria kamang inang ama namar sahala di halak batak omma sausaha bersikap dan bertindak selalu arif dan bijaksana. Ido ama dia harus berpikir dulu sebelum bertindak. Dia adalah orang yang arif dan bijaksana. Ido badido molo dijaha di perkawinan ni ama ido ulu ni pardi hutana songon Kristus ulu ni baja yang gua ama setabi perpikiran kolan naso deng gaddo badi dia ma bohama dohono ni ulu ni pardi hutana songo Kristus ulu ni huriai imazo renoko kamu anggo lau gabe ama sa binggo amang dak pole si ajarak kita alai mulu lau ama do marilah mendekatkan dirilah kepada Tuhan. Ai didok disonnak kaning raduti hamuma akapatikku raduti hamuma aka uhupu. Bagaimana tanggung jawab kita menjadi pendidik di tengah-tengah gereja, di tengah keluarga, di tengah-tengah lingkungan. Patudu hamuma bahwa aka ama pemberita firman dohita akana arif na bijaksana dohita na boy gabe suri teladan baik dalam tutur kata ai di tonga-tonga ni bagas taipit torsolak ku dohita molonga pala dang bui be dibereng kita menjadi selaku ayah yang arif dan bijaksana. Yang kedua naginoranna amanamar sahala selalu suri teladan dalam hidup, selalu suri teladan. Sonorok naking buah baino mugeleng mugabisi partangiang ai ho birak ya martangiang. Buah do baino muharap pono mugeleng mu menjadi orang yang sopan santun, kita sendiri tidak menjadi orang yang sopan dan santun. Kotakas dong. Mencari suri teladan di tengah-tengah kehidupan kita. Asa buyu ni takasaka manginang. Taraduti ma ulau ni Tuhane. Taraduti ma natikos do nadinggane. Perpudi siat jami taon. Dang budang gudang pergumulan na mangulon. Dang boy. Pasti do berbeda hamu Tuhami pikiranmu Tuhami. Sudihi tanai sonon. Alai setiap perjalanan hidup jangan sampai melahirkan kejahatan. Unak boleh pikir hamu na jahat turiawon tudongammu do akalan na asing jangan. Hala anggo hala Kristen ikut tu pikiran na pinangulu ni hatani de batado. Karena apa? Kita tahu efek dari ketidakbaikan itu adalah hukuman dari Tuhan Allah.
Alanido sudi hidupon nakpe ko bergumul di bakasan sadakah hamaolon. Jangan menjadi jatuh kepada kehidupan yang buram, yang jahat. Tetapi tetaplah hidup di dalam cinta kasih. Di hari Minggu saat maita to parningotan namoding. Disungguli hita. Tabuah hita mate. Alanido holong ni Kristus naung manoktongi. Nauk pay beruhok kita daktu kamatian sisa liling-ililing nga songon na sinuarahon di panurang maliaki di son. Tapi oleh Kristus kita telah terbit matahari yang menyinari, yang memberikan hidup kekal abadi bagi kita. Di sima kita mangulu di bagasan holong nasihat Tuhatai didongani di patau Tuhan imah kita mangulahon nadingkan lam berubah semakin bertobat di tengah-tengah hidup kita. Amin martang yang mahita. Mulai atar rohan nami di Tuhan, di parsauran nami di minggu nami sadarion, di pesta parheheon ama puncak sadarion, di patomu-tomu hodo hatam tuhami, hanguluannya kabar jahat doh akan abonar roha, siulana dinggan doh akan azahati, medebudu tu sudi tu api namar jibur, tu paruhuman nasyako akasyula hazahatone alai bicar mamatani ari dohot hanguluan tu akahalak nasay toktong di bagasan namak kabiariho nasay manguru di bagasan hati goran nasay marsinodang di bagasan hatam tu si mahamin waik Tuhan di padopo ala nunga takas di auhok kohame dang tu hamatian paruhumani alai ala Kristus Jesus nau pinapatarmo makka holongi hame ima gabe mataniari hanguluan ima gabe haluaon di hame alan itu sima say mangadop nguluname sisima akar roha do pikiran natinai ni portibion tu hajahaton nabui mabahen hame tu hamatian nahot sisa liling ni liling na mauliate rohanami di ho Tuhan ala sai di paingot todo hame marhiti-hiti hatam asa sai marhabiaran jala mangulu di bagasan hatam jala sai radutan nami akapatikmo di bagasan ngulu nami di pesta puncakona le Tuhan akama di huriamon tung di dia maringanan akama ni huriamon hurang lebih 1000 halak ali Tuhan ama di huriamon todimma makkehena sida tabu adak portibion mangalihon ngulu di hame alai hodo asa saya di bazono dirina sai mangadop tuho hanguluan na pakai masudia kama di huriamon gabi malim di dia pe maringan nabi dada holat di tongan di bagasna gabe takas Tuhan gabe ama namar sahala disudi aka perdalanan ning ulu ni ama di tongan di huriamon naing matarida pakorhon ni parheheonon tungulu-ngulu parsaurat dia kapardagingon lubumi ma Tuhan di ngulu panidangion hapor siaon nang ditongan ni huriamon sudiruas ni huriam mali Tuhan name na magudang sa rodi na matua pasahat tami Tuhan tuho sa homa mga ramoti sa luhu na diwagasan asi dohot holong ni roham diwagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin. Mari demahita tapasa mapiliata Doa ring maluka
kadongan saha porsiaon hatani de bata pa ingotok kita nang mata luho binahen ni hajahaton alay taluhom mahajahaton ni marhiti-hiti ulaw nadingkan di bahini tahang luhom mahatani de bata napa dungohon ha porsiauta unang masumuru ringkas ni rohamuna partod di nagergir mahamu ului hamuma Tuhani Ale Tuhan nami saya rajai marohanami be anggiat saya wagigihon hami apalan najat niasyanganon jala samparea kami laun nadenggan sayunang tung hati bobe pikir hamu alai patutoro hamuma rohamuna tu haserepon unang perbisuk hamu di rohamuna disondo hami akal masih yang tonga-tongan hurian saya pahehe marohanami sadarion marningat dohot mangulahon persoalan gugui bangun mangalo isap-isap ni rohanami anggiat terpatupa hami akan jatuh margiti ulang adenggan tatangnya komapiliata ali di batama nami na di Banu Agijang horo haroruan ni saluhut silihur lehon nadingkan doho nasa uli basa na mauliutus pasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan mami tuho say jalo magaywa na hutsus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami pilihan om patibuluhon harajawam rito ngatongan ni huriam doho di portibion buhay marohan hami marhiti-hiti tordim salam hutad hami gudang ni silihur lehom itu hami salam gergir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banu Agijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazaumu say malomo ni roham di Banu Atongaon songon na di Banu Agijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak tugihon hami tu pangudjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho didopakon Tuhan nama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Atika dong si pasahatun ni panitia bui menghemat waktu bui mahita hera nama si jalangan ba
dak polai pitu be ate isom mahami akapadita di julon dohot sian panitia bui di bado dong aparala do. Baik kamu ma edde. Ya. Jadi dihita sahuluna manginang undang fitur mulak kita alana arung dope acara songon ramatama di ruang serbaguna asarap udur mahita manginang tu ruang serbaguna laho mengikuti acara dope nanaksi si ulah honota songonima buah-buah dihita saluhuna molate. Jadi